hā mai mei he tahi palōkia, e palōkia ko eni, ke mou kātaki pē ko e sea ko ē ʻoku tuku, ʻoua toe ueʻi he ko e distance pē ia ʻoku tuʻutuʻuni mai he puleʻanga. Pea ko e tokolahi pē ko ē ʻi he fale ni he sea, ko nautolu pē ʻi heni. Pea ko ʻene toe fetuʻutaki mai mo Pātele ʻIta Koloamatangi, ʻo fakamanatu mai pē meʻa tatau ki he distance ko ē anga e nofo ko ē ʻi falelotu ni, ko ʻeku kole atu kia moutolu. ʻOku ou tui pē te tau ngali ʻova kapau te tau haʻu kātoa ki loto ni. ʻOku ʻi ai e kole mai ko hai pē ʻoku ʻi heni. ʻOku ʻi ai e ngaahi sea he ʻoku kei ava. Moutolu ko ē ʻoku kei tuʻu holo hena mo meʻa, ka ko e feinga pē ʻoku hiki ʻetau ʻalu pē muʻa ki he lao naʻe ʻiloange pē kuo tuʻu mai kau polisi ia. ʻOsi meʻa e palōkia ai mo meʻa, ko ʻeku kole atu ʻoku ko e kole mai pē ia mei he tahi palōkia, pea mo e Tongan chaplain. For those of you who are sitting there, please keep your distance, because it's very important, yeah, in case of police will come and check us out. So thank you. Mālō. those who don't know me, my name is Tala. One of Vili's close mates. Yeah, I just wanna say a few words. I had nothing, like, I had nothing planned for this. It's not really my thing to talk in front of a few people, but I'll just say whatever I can say, you know. But yeah, where can I start with Vili? You know, Vili, I met him a few years ago. Like, we didn't grow up since we were young, but, you know, like, we've got a bond, like, we're like real brothers, you know. And that's not just with me, that's with, like, everyone here, like, that's sitting here. And if you know him personally, like, you know how his heart is. Vili, like, Rusa, he's very, like, he's a cheeky boy, like, you know, he can be smart, like, smart ass sometimes, but he's got the biggest heart, you know, and, you know, like, he's done so much for me, like, you know, he's like a little brother to me. I never looked at him like little to me that my whole time I was with him. I treated like he was the same age as me, but I just come to realize that he's actually, you know, a couple of years younger than me, but I just had that tough love for him, and I just wanted him to, like, you know, learn, like, the way we are, you know. But yeah, I know this kid, man, like, I'm kinda spewing more than, like, other people that I've lost before in my life. You know, you can't replace this guy. He's got the biggest heart, the most loyalest person ever. And yeah, man, like, that just, like, his death is like a life lesson for all of us, you know, to be grateful for everyone we have around us. You know, you don't know what you got till it's gone. So, yeah, that's all I have to say today, and I'll hand it over to James. I'm gonna keep it short and sweet. I read something small, knowing that when you guys were gonna ask us boys to say a few words, the boys were gonna look towards me and T. So, where do I start? Yeah, us boys and Vilza, you guys may refer to him as Vili. We're all very close. One thing I can say as a group of brothers, to him we all share the same friendship and the same level of respect. In our circle of boys, V was the second youngest, but we all treated V as the baby, not only 'cause he was the baby of the crew, but because at times he liked to act like one too. One thing everyone can say the same about V was his goofy personality. He was always happy, you know, filled with joy. I can say whenever I saw him, there were never bad vibes. He always knew how to lighten up the situation and put a smile on someone's face. I first met Vilza about 5 to 6 years ago, and now that I think about it, we grew so close, you know. Feels like I've known him forever. I remember talking to him about what he thought of me back then when he used to see me around and that. And he always used to say, "I used to think you were a flop." And that whenever he see me at Mountie, he hated me and wanted to put it on me. I think he got that from his older cousins, Erja and Ben. Losing V's been the biggest eye-opener, you know. One of the many trials, maybe the biggest trial us boys have ever had to go through. The impact he had on every one of our lives was massive, not only to his friends, but his family as well. It's just made me realize that life's short and that we should never take anyone for granted. Before I finish up, I just wanted to thank you, V, for being a true brother. Your love and loyalty will never be replaced. And I promise you, we're gonna make sure your name lives forever. Forever. Long live our baby brother V. Hey everyone, majority of you know Vili's little sister. Vili was the cheekiest. I did everything for that boy. He came to me for everything. You know, he always rocked up to our family occasions late. You just knew it was Vili because he was always late. I'll never forget the memories I've made with you, Vili. You're one of a kind. You always made people laugh. I'm gonna miss you, V. It's forever gonna be Long Live Loser. Till the casket drops. For those that don't know me, I'm Vili's little cousin, oh, little cousin, older cousin. Every time Vili used to come to our house, and he used to play around outside, he used to call my mum every time he was getting bashed by his friends. And he used to call my mum 'cause my mum was the only person that could stop him from getting bullied by his mates. Me and my family treated him like one of our siblings. My mum was like a second mum to Vili and his siblings, and we were always there for him since we were young. Although me and Vili weren't very close, but my brothers were really close with him. We'll miss you always, Vili. My mum will miss hearing your voice. We'll forever keep your memory alive through all of us, Vili. Especially your sister. I promise I'll look after her and always stay loyal to her. Love you, Vili. Thank you. Really? So, my name is Isaiah. I'm Ngalle's fiancé, Willie's brother-in-law. Man. From day one. He never treated me like an in-law. He always thought of me as a brother. One thing I learned from Billy, man, is always forgive me. Everything that goes wrong, just forgive, forgive. Tapu Fahu, ʻe mā, ʻe ʻo fāmili. ʻOatu ʻa e fakaʻapaʻapa ʻo e tokoua ni, ʻe ʻi he fale tapu ko ē. ʻA e tā momo. ʻOfaʻanga ʻa Pātele Pita Koloamatangi, pea mo e fāmili. Fakafeʻiloaki atu kimoutolu, ʻetau kaungā ngāue, momoi ʻo Misa Toputapa, ʻo Pili Tau Toʻa. Thanksgiving for his life, thanking God for the gift of life to his family, to the community. And we always entrust his very life to the loving mercy of our God, and that is why we are here this afternoon. Kimuʻa ke u ongoʻi ʻa e fīnau, sihau māfino. Kakai vaivai pē kinautolu ʻi hono maama. Pea ko au ʻa Vili, tōmui ʻo e fononga. Mahino pē naʻe ʻi ai ʻene tōnounou. Mahino pē ʻoku tau kakai vaivai pē. ʻOku tau tauhi ʻOtua. ʻOtua ʻoku mateuteu maʻu pē ʻofa mo fai meesi. Malu mai ʻo ia si tau māfino. Fakaongo ko e fakamoʻoni ʻOtua. Kuo ne maʻu ʻo ʻomi he nima ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ngaahi hia. Ko e leʻo ʻoku kalanga, teuteu ʻi he toafa ʻa e hāʻeleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatonutonu ʻi he fonua mamafa ha hala tonu maʻa hotau ʻOtua. ʻIlonga ha teleʻa pē ʻe tanu, pea ko e moʻunga mo e tafungofunga ʻe holoki. Pea ʻe liliu ʻa e hangatāmaki ʻi he tokamālie. Ko e makatuʻu ke lautoka. ʻA e fakahū mai ʻa e kolōlia ʻa e ʻOtua. Pea ʻe sio fakataha ki ai ʻa e kakano kātoa. He kuo folofola ki ai ʻa e fofonga ʻo Sihova. Ko e leʻo ē ʻoku lea fanongonongo, pea naʻe pehē hake, ko e hā te u fanongonongo? Ko e kakano kotoa, ko e mohuku, pea ko hono fakaʻofoʻofa kotoa ʻoku hangē ko e fisi ʻo e vao. ʻOku mae ʻa e mohuku mei he kau ʻa e fisi, koeʻuhi ʻoku ifi ki ai ʻa e mānava ʻo e ʻOtua. Tā ko e moʻoni, ko e mohuku ʻa e kakai ʻoku maʻa e mohuku mei he kau ʻa e fisi. Ka ko e folofola ʻa hotau ʻOtua ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻE Saione, tala ongoongolelei, fei mo ʻalu hake ki he moʻunga lahi, ʻe Selusalema, tala ongoongolelei atu hoʻo leʻo ke lahi, ʻai atu pea ʻoua te ke manavahē, tala ki he ngaahi kolo ʻo Siuta, ko homau ʻOtua ē, vakai ʻe hāʻele mai ʻa e ʻOtua ko e mafi, pea ʻe puke hono hau ʻe hono nima ʻoʻona. ʻE haʻu mo ia ʻo ne totongi, pea ʻoku taumuʻa ʻa e fua ʻo ʻene ngāue. Te ne fafanga ʻene tākanga hangē ha tauhisipi. Te ne fuluku ʻene fafanga lami ʻi hono kona, ʻo fua ʻi hono fatafata. Ko e toutama te ne takitaki mālie. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Pea ko e meʻa ki he ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga. Kāinga, ko e ʻumaʻā haʻamau tohi atu. He ʻoku mou ʻilo kanokano, ko e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻo hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. Tokāʻi ha taimi ʻoku nau pehē, ʻoku tau lelei mo tuʻumālie. Hangē ko e fakafokifā ʻoku tuʻu mai ʻa malu, ʻo hangē ko e langa ʻa e fefine feitama. Pea ʻe ʻikai ʻaupito ke nau vā. Ka talaʻehai ʻoku mou ʻi he poʻuli. Kāinga, ko e moʻutāmakia kimoutolu ʻi he ʻaho ko ia, ʻo hangē ha kaihaʻa. He ko e fānau kimoutolu kotoa pē ʻa e maama, mo e fānau ʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai ʻa e poʻuli kitaua, ʻa e ʻumaʻā ʻa e pō. ʻOua, pea ke ʻoua te ta mohe, ʻo hangē ko e kakai kehe, ka ta ʻā pē ʻo fakaʻehiʻehi mei he kona. He naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni kitaua ʻe he ʻOtua ke houhauʻia, ka ke lavaʻi mai mo fakamoʻui hota ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne pekia koeʻuhi ko kitaua. Koeʻuhi pe ʻoku ta ʻā, pe ʻoku ta mohe. Kehe ke ta fakataha ʻi he moʻui feangai mo ia. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu. Pea ke fai ʻaki homau langa hake, hangē foki ʻoku mou fai. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Luke. ʻEiki, ke fakakoloa ʻa e koloa. Mou mateuteu maʻu pē. Pea ʻai ke ulo maʻu pē hoʻomou maama, ʻo hangē ko ha kau sevāniti ʻoku nau nofo ʻaki tali, ki ha foki mai honau pule mei he fakaafe mali. Ko ʻene tukituki pē honau pule he matapā, kuo nau fakaava ange leva. Pea ko e monūʻia lahi moʻoni ʻa e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻo ka foki mai honau pule, ʻoku nau kei ʻā pea mo mateuteu. ʻOku ou tala fakamātoato atu kiate kimoutolu, te ne fetongi leva hono teunga, pea fekau ke nau tangutu ki he tēpile, ka ne ngaohi atu ʻenau meʻatokoni. Ko e kau sevāniti monūʻia moʻoni kinautolu, ʻo ka foki mai honau pule, ʻoku nau kei mateuteu, neongo kuo ʻosi tuʻuapō pe hengihengi. ʻIkai te ke tuku ke hae ho fale ʻe ha kaihaʻa, ʻo kapau kuo ke ʻosi ʻiloʻi ʻene teu haʻu. Ko ia, mou mateuteu. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki ʻOtua. Vīviki kiate koe ʻe Kalaisi. Tulou atu pē ki he fakahō kae ʻumaʻā e fai ke ʻoku ʻepa. Fai ki meʻa ʻoku hangē ʻoku meimei loto kovi. I'm so thrilled with our children, lot of youths, outside and inside. I think it's a blessing, a blessing to the family. And I'm a little bit jealous because it should be a blessing to the church too. I tend to ask myself during Sunday's celebration and other celebration of the church, where are these young people? I'm so grateful, my young friends. And I'm sure the life of Vili brings you here. And as my role as a shepherd, the spirit of guidance to you all, I invite you all, please, just spend a day per week, per month, to tell God, "I love you." Very simple. Just to tell him that you love him. Just to thank him for the gift of life. Very simple words to express how you treasure God's love and care to all of you. For only one reason, you never know when he will invite you to come back. He's looking after you up to the last minute of your life. And he's still inviting you, my friends. Just come back. As I said in the beginning of the Mass, in the rite of welcoming, to remind all of you, my dear friends, that you are beloved children of God. And no matter what happened to you, no matter what happened to you and what you have done, our God is ever ready to forgive and to love. Because you are so important. That's why I felt a little bit jealous at the beginning of the Mass, to see so many young people in this gathering. And I say, "Lord, thank you for the gift of these young people to their families, and hopefully they will recognize the church in their journey in life." Siʻi kāinga ʻofa, mahino pē, vakai atu ki he ngaahi fofonga mamahi. Tau mai ʻa koe, siʻi liliu atu ko eni ʻe toe liliu mai, ke tau toe sio ki hono kiʻi fofonga ʻofa. Mahalo pē ʻoku tau ʻi heni mo e ngaahi ongo ʻoku tuifio, ngaahi mixed feelings. Mahalo pē ʻe pehē ʻe niʻihi, "Where, Lord, why you took him so early?" Mahalo pē te u fakakaukau ʻe niʻihi, "Lord, maybe because of the COVID." Pea mahalo pē te u pehē, "Maybe because he's still too young to listen to mom and dad." Mahalo pē, we are here because mahalo ʻoku maʻu e ngaahi mixed feelings at this time. Ka te au, ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga. ʻIkai ko e meʻa mahuʻinga. Ko e meʻa mahuʻinga, ko ʻetau fakatahataha mai he hoʻatā ko eni, ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua ʻi he meʻaʻofa ʻa Vili. Mo ʻetau kole ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻa ʻene meesi, pea mo ʻene fakamolemole, koeʻuhi ko Vili. Ko ia. ʻIkai ke tau toe lava tautolu foki ki mui pea tau fikaʻi. Naʻe anga fēfē? Pekia e tamaioʻeiki ko ē. Mahalo pē ʻe pehē ni, Father, something wrong with you? Are you mad to tell us that God loves us so much? And why this young man left us so early? Mahalo pē ʻe pehē fakakaukau. No, no, that's not the point. The point ʻoku tau fakatahataha mai, ko e tau ko eni. Ko ʻetau kole lēsoni fakamolemole ʻa e ʻOtua maʻa e tamaioʻeiki. Talanoa ki ai e ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau mateuteu. ʻIkai ke u ʻilo, ko ʻetau fakatahataha mai ko eni, ʻikai ke u ʻilo. Naʻa tau foki atu pē ʻo toe fanongo, hei, ko e meʻa ko ē naʻa tau ʻi he kiʻi meʻa fakaʻeiki kuo hiki. We never know what will happen tomorrow or the next day or the following week. Never know. And the readings today remind us to be alert and stay awake. ʻE kiʻi tohi atu mahalo ʻa e ʻaho mo ki. Naʻa ku toki manatu ki ai, ko e kiʻi ofo ʻa e ʻaho. Naʻa ku mohe foki au. ʻIkai ke u ʻilo ʻe ko tāngulu. Talamai ʻe Pātele Sili, ma siʻi tāngulu mo noho. ʻIkai ke u never know. ʻIkai ke u ʻilo ka hiki ʻo hoko ki ai. Vale pē ko ʻā hake he pongipongi. Ko e manatu ʻeku kiʻi tohi kau pehē, ʻEiki, fakamālō lahi ai. Toe ʻomi e mānava mo. He ko ʻetau mohe ko ē he poʻuli. Tāngulu mo e ʻakaʻaka mo e hā fua, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Ka ko ʻetau ofo hake he pongipongi, tau mamata ki he fakaʻofoʻofa ʻa e fungani fakatupu ʻa e ʻOtua. Pea u pehē, ʻEiki, fakafetaʻi, fakamālō, faingamālie. Pea u pehē leva kiate au, ʻaho ni, te u moʻui ʻaki pē ʻaho ni, ʻo hangē ko e ʻaho fakaʻosi kiate au. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke u ʻilo ka ha meʻa hoko atu kiate au mo. Ko e fekau, Vili, fakamālō lahi ʻa e folofola kuo fili ʻe he tamaioʻeiki ke fai ʻaki hono fakamaau mai. ʻOsi ʻaki ia. Mahalo ko e fekau ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kei moʻui. ʻA ia ha ʻaho pehē ni ʻetau moʻui, ko e fehuʻi, naʻa ku kau he mateuteu ki ai pe ʻikai. Mahalo ko e fehuʻi ia ke tau mātuʻaki ia. Ko e fehuʻi ia ʻe ʻaonga kiate kitautolu. Tau ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ko hotau ʻOtua. Tautolu he mateuteu ka ke ʻofa mo fai meesi. Ko kitautolu ko ʻene fānau. Pea tokua ke moʻui ʻetau ngaahi lotu fakaʻosi. ʻEiki, mau fakafetaʻi ʻo hangē ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Ke mau teuteu, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo e taimi ʻe hoko mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ke hoko mai ʻo hangē ko e kaihaʻa ʻi he poʻuli. Ka fiemaʻu foki ke mau teuteu. ʻOku mau hūfekina atu, ʻEiki, siʻi laumālie ʻo Vilipaki Taula, tuʻunga ʻi hoʻo papitaiso, kuo malava ai ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOfa muʻa ke ke afe ʻi taulalo, ʻo ke tali lelei ia hono laumālie ki ho puleʻanga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. that they may be consoled in their grief by the Lord, who wept at the death of his friend Lazarus. We pray to the Lord. For all of us assembled here to worship in faith, that we may be gathered together again in God's kingdom. We pray to the Lord. We are assembled here in faith and confidence to pray for our son, Vili Taonga. Strengthen our hope so that we may give the expectation to our son, to your son's coming. We pray to the Lord. For our deceased relatives and friends, and for all who have helped us, that they may have a reward of the goodness. We pray to the Lord. ʻEiki pea mo inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauikuonga pea taʻengata. Pehē foki ia ʻoku fai ʻe kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. The mystery of faith. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo. Ko e ʻOtua ʻemau hiki ki he ʻAfiona ʻa e mā ʻo e moʻui, mo e ipu ʻo e moʻui taʻengata. ʻIo, mau toe fakatapu kiate koe, ʻi he ʻapi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo ʻomai ke mau punou atu ke fai ʻo tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻAlo ʻEiki. Mau toe fakamanatu atu foki ke ʻuluaki ʻo toi ʻe he kimautolu ʻa e 2021, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he ʻāsino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, ʻa ia ʻoku hāmekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ʻeke ke hanga ʻe he funga ipu ʻo Sīsū, ʻa ia ʻoku lolotonga falala ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo hono kakai. ʻEiki, ʻoku mau tui tapu ko e talaki ko, kae ʻumaʻā homau ʻEiki ʻEpikopō, Kātinale mo e Faʻahinga Tapu, kau mui fuakava hono kātoa. ʻEiki, ʻeke ke ʻafio ʻi muʻa, ʻomai ʻa e koe mo e kiʻi taula. Ko e kiʻi muia ke ne hiki atu ʻi he māmani ko eni. Tuku muʻa ke lea ʻo hangē ha kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, kae ʻumaʻā ko e toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, ʻafio taulalo mo ke mau ko e ʻEiki ʻo e mālōlō, mo e ʻamanaki ki he toetuʻu. Kae ʻumaʻā siʻi kāinga pekia ʻaupito pē, koeʻuhi ke nau mamata ai ʻa e ʻulungia ʻo ho fofonga. Ke taulalo mai kiate kimautolu ni hono kātoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia ko e Faʻē Tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangá Siosefa ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni kotoa pē ko ē, ke nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi ʻaveni, mo fakaviviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalisito. ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻe tau ʻapi ki he faingofua muʻa ʻi he feinga ʻo siasi ʻo maʻu ko e nima mei taulanga. Pea koeʻuhi naʻa ne tali ʻa e sākalamēnta ʻo e ʻaloʻofa, fakatauange ke ne kau mo e kau māʻoniʻoni, ʻa e kau fakataha mo Kalisito ʻi he fiefia ʻo taʻengata. Mau kole ʻa e ʻofa ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki. Kāinga, kimuʻa haʻatau takitaha ʻalu ki he fononga, ke tau takitaha fai muʻa ha tatau maʻa hotau tokotaha ko eni ko Vili Taula. Fakatauange ko ʻetau fakamaau ʻa ē ʻe hā ai ʻa ʻetau ʻofa kiate ia. Pea ke fakamaʻamaʻa ai hotau ngaahi loto mamahi, fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, ʻi he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalisito ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, pea mo mate, te ne fakaʻauha pea mo ia. Vai eni hotau papitaiso, fai ai ʻetau fakamaau ʻa Vili Taula. Naʻe papitaiso ʻene moʻui ki he ʻEiki ko Sēsū. Ko e mate, ko e mālōlōʻanga pē ʻo e kakai ʻoku nau tui ki he ʻEiki, teuteu ke fononga ki he ʻapi. Teuteu ʻEiki maʻa ʻetau faitotonu maʻu. Fanongo ko e ʻi sēnisi naʻa ku kakau atu eni. Taha ia e ngaahi meʻaʻofa ʻa e kau maki ki he ʻEiki ko Sēsū ʻi he fale manu. Ko e lelei taha eni ʻo ʻenau meʻaʻofa. ʻI he fakalāngilangi ki he ʻEiki ko Sēsū ko e Tuʻi. Ko e faifekau, ko e palōfita. ʻAho naʻe papitaiso ai ʻa Vili Taula, naʻa ne maʻu ai e lakanga ko e faifekau, ko e tuʻi, ko e palōfita. Tau fai ai e fakalāngilangi ʻo e ʻinisēnisi ko eni, koeʻuhi ko hono lakanga fakaʻofoʻofa. Ke tau lotu. Ko hoʻomou tali, mou tali ʻa e Laumālie ʻo ʻAve ki he ʻOtua ko e Tamai Māʻolunga. Kuo ʻomi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ia, kuo ʻomi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo ʻakitaulaki kiate ia. Tauange mo Kilisitō ʻa ē ʻoku ne ui koe Vilitaula, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki ē, tukuange kiate ia ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne ʻulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu homau tokotaha ko eni ko Vilitaula ki ho toʻukupu nima. Mau lotu tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, te ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui, fakataha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo tuku mai ki homau tokotaha ni, lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni, ke fakahā ki ai ʻa e langa ʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae maʻu foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, ʻoku fakahifo ki heʻemau kole, tali fiefia muʻa siʻomau tokotaha ni Vilitaula ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakanoʻanoʻa ke loto maʻu ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Tauange taki koe Vilitaula ʻe he kau ʻāngelo ʻo Palataisi. ʻO fetaulaki mai kiate koe kau mālekite, taki koe ki he kolo tapu ʻi Selusalema foʻou ʻo taʻengata. Tau teuteu leva, tau hāʻele atu mei hono.